tro diwetha ar y ras. Y brwydro'n parhau rhwng y tîmau ar y dŵr ac yn y tywyllwch. O, mae'n dywell yn licio fe! Nawr, mae'r cyfan yn afantol wrth i amser un tîm yn y gêm ddod i ben. Ni ar garlam i gastell Ewloe, lle mae'n trad ni nôl ar y ddeiar. Licen ni fyw mewn castell? Wel, fi yw brenin Stwnsh Sadwn, pobl o cwm. Oce, na i stopio. Da ni nôl yn y goedwig! Ond tro yma, da ni ym Mharc Wepra yn y Fflint, a ma'ch cliw nesaf chi'n cuddio rwla yn y coed. Be sy'n dal eich sylw chi yma? Rhywbeth allweddol i'ch symud i chi mlaen. Rhywbeth i goroni'r sialens, ond peidiwch â drysu gormod a chlymu'ch hun wrth chwilio. A chofiwch bod y cynta i gyrraedd mor bwysig ag eriod. Achos mae rhywun yn gadael y ras heddi. Heddi! Mae yna gwpl yn gadael. Gêm ola rhywun fydd hwn. Tîm gwir, siŵr fod. Neu, unigolyn. Ffeindiwn ni mas go gloi. Ti'n barod? Barod, Rani. Fi a Cadi sy'n arwain y ras gyda 27 o bwyntiau. Tra bod Huw a Jed a Leah Lloyd yn gyfartal gyda sgôr o 22. Pwy sy'n gadael y gêm? So, her ma, lot o wylo. Ia. Ni wedi cael heriau fel un yn y gorffennol. O ti'n dda? Wel... Fi fod neud! Fi fod neud! Be ti'n meddwl ti fod neud? Cloddio! Na. O, ma' hwnna'n ateb popeth. Dwi'n poeni chydig bach bod ni'n dod o chwilio am beth eto. A da ni'n efo track record da iawn o chwilio am stwff. Ti'n gweld rhywbeth? Dim byd o gwbl ar hynny. Mae'r lle ma'n hiwj. Ond edrych mas am falle coron. Mor syml â hynny, siwr o fod. Gobeithio. A rhyw fath o allwedd. Ia, go rhywbeth. Ie. Efo 10 pwynt yn o gobeithio. Ie, please. Fi wedi drysu broi gyda'r clwyau, so'n siŵr bydd ni fod yn neud, ond fi gwybod ni mewn coedwig a mae'n huge, felly fi'n meddwl lot o redeg o gwmpas, a fi'n meddwl ni yw'r tîm gorau i wneud hynny. O, mae'n dymer rhywbeth yn barod! Beth? Dyma beth! Cem da ni, Leah! A Leah di mynd. Oes a ryw bosa yn mynd i fod sydd angen i gweithio allan. Dwi'n gwybod sut da ni'n mynd i weithio fo'n gilydd efo hynna. Ie, gawn ni weld. Gawn ni weld, ie? Ie, gawn ni weld. Glywes ti bod rhywun yn gadael? Mae wedi bod yn gret gweithio dy ti. Wow, beth sydd i weid? Mae fi sy'n mynd, beth sydd i weid? Ie, fi'n meddwl, fi fydd e. Da ni'n gwestiwn un person, gwestiwn 2 person. Ti'n gwybod beth, dwi'n meddwl swn i'n strygl ben fi hyn, de? Na, fi'n gwybod. Wel, ie, fi'n gwybod na. O, hold on. Faint o'n i fas yna? 5. O, na! Yw e lawr i bwyntiau, neu ydy e'n cyfri'r her yma'n unig? Ie, sneb yn gwybod hwnna. Wel. Achos o ran pwyntiau, ni mewn safle eitha da, nag ni. Dwi eisiau'r pwyntiau yna yn ôl, Cadi, diolch am swapio tîma. O ni ar y brig, Lloyd. Ni wedi mynd mor dda, wedi cyrraedd nôl o fewn, ti'n mo? 5 pwynt, 5 pwynt na gyd. A sni ddim eisiau fe, ti'n mo, slipo nawr. So'n drenu, mes. Mae rhywbeth yn fy mol yn gweud, Ie. allan ni wneud hwn. Ei, positif, ni'n positif. Ie, da ni Paid yn. becso am neb arall. Ie, jyst canolbwyntio a neud yn gorau glas, dyna'r oll allan ni wneud. Da ni dal i'm yn siŵr am beth da ni'n neud. Da ni'n mynd i ennill! Ni'n mynd i ennill! Come on, boy! Come on! Be wyro dde? Come on! Air. O, tîm air, lico fe fai! Come on, tîm o'r en! Ewn ni chwerthin. Perthyn? Ni'n joio. Perthyn? Ni'n joio na beth sy'n bwysig, fe. Ie, a ennill, wrth gwrs. Parc Wepra yn y Fflint yw'r cymal ola ond un ar siwrne tîmau'r ras o amgylch Cymru. Ond pwy fydd yn concro'r her nesa? Leah a Lloyd, y tîm gwyrdd? Yn gwisgo oren, Cadi a fi? Neu'r par melyn, Jed a Huw? Y
Ymhell yn y goedwig mae gêm nesa'r tîmau. I ddod o hyd i bob coron ac allwedd mwyn agor clo ar y gist. Yna, ras yn erbyn amser a'i gilydd i ennill y pwyntiau llawn. Ar eich marciau, barod, ewch! Amdani! Gol i off! Oi, slip yn balon! Dim ond Cad. Ffindo'r coron ne. Come on, Jack! Gwir, gywir! Ie. Go! Da iawn. Un fan hyn. Beth yw hwn? Oren. Na. Sef hyn, ydych chi checio hwnna? Un fan hyn. Oren. O, briliant. Oren. Ore. Lloyd. Na, hwnna'n oren, Lloyd. Oi, mae Lloyd yn twyllo eto. Rhywbeth? Oren. Gyfer y fel yn ei gyd. O, un fan'na. Oren. Oren. Oes da ti? Lloyd, mae'n ti di neu yna! Gwir, Lloyd! Gwyrdd fan hyn! Gwyrdd gyda allwedd! Ahon! Da iawn, Leia! Oren. Gwyrdd fan hyn! Pwy ti Dani? Melyn. Gwyrdd oes ti 4. Mae angen casglu 10 coron i gyd. Gwyrdd oren yn bob man, Jed. Melyn. Ti'n gael un? Checio hwn ar y goedan. Mae hyn wedi cael 2 barod. Melyn, gyda hwnna. O, Jack! Jack! Allwedd yn hwn. Allwedd. Mallwedd yn hwn, O, fyd. fe faint da ni nawr? So mae di... 4. Hana nhw'n go. Mama! Leia, ti'n ei gyflym! Gwyrdd fan hyn, Leia! Mama! Gwir! Iawn, un arall. Melyn. Ag un yma, Jed. Un yma. Mae'n rhoi fan hyn i methu. Jed, faint gynnwch chi? 3. Un ni. Oren! Ble? Fan hyn. O, da iawn Cad. Allwedd yn ni. Oes o'r cysyn mae dyn ni. Yes, yn lot ar ôl. Fi da ti, Leia. Faint da ni fo? 3 ar ôl. Mama! Faint da? 8, 2 ar ôl. Ni fan hyn. Checio hwnna. Melyn. Allwedd yn fi fan A hyn. fyma. 7, 8, 2 ar ôl. 9. Un ar ôl. Oren. Ie? Faint sy'n rôl? Ti'n siŵr? Hang on, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 ar ôl. 2 ar ôl. Beth am hyn? Tensiwn. Da iawn, Jack. Na sa'n mynd bod yn unrhyw beth am. Oes e? O! Ble? Na, Os dim byd lan yna. 2 o fe. Tic-toc. Ni gyd yn erbyn y cloc. O, mae un yn y bwnc cath fan hyn. Gwyrdd, un ar ôl. Un sy'n ar ôl. 9 sydd ni. Un arall. Edrychwch lan, ni ddim yn dda ni na. Na, good point. Sbio fyny. O, mae rhywbeth yn hyn. O, gwan, Jack. Ble? Leia, gyflym! Go! O, Jack! Oren? Oren! Naw. Yn angen un arall. Ce, un arall. Da ni byth ddim eisiau gael yr un ola. Na, fi'n gwybod, ni'n mynd rili dda. Fwy gyda'i, Dwi'n stressed! Hwna! O! Melyn. Reit, Dyma'r gys ni! dyma, gwyrdd fan hyn. Mae un gwyrdd fan hyn. Reit, Ond, pa allwedd fydd yn agor y Bod gist? rai yn y cod y O, stwff maen nhw. nhw wedi cuddio fe. Oi, Reit, ti'n be, Jack? dyr ymlaen e. Mae gys ni lan fan hyn. Melyn, fe. Come on. Melyn hwnna? Ie. O ia, Melyn. Gwneud allwedd fan hyn. Gyda fi'n byd ar hwnna. Fi'n byd ar hwnna. Gwriad! un fyna. Yma. Rhaid. Allwedd. Reit, sy'n allwedd yn hwnna. Mallwedd yn hwn. Dwi'n ni gael. Mae'r pwysau ar bawb i agor y gist a chyrraedd y castell.
Mae'r pwysau'n ormod ar y ras gyda'r tîmau'n cega, cwyno a chwmpo mas. Tensiwn. Edrychwch lan. Na, Maxa. Beth yr un arall? Ti'n hwnnw? Na, nesa. Falle un hyn. O, un agwedd yma. Iawn, un agwedd o fan hyn. Ro fe, quick. Di hwnna mae'n gweithio chwaith. Na arall. Dwi'n gweithio? Na, llall. Na. Come on, please, mae rhaid fod. Yes. Yes! Right, Go. Twyna. Ie, ni'n neud e! Iawn, dyn ni mewn. Lloyd! Yes, da iawn Jack. Wytio un o'r gradiri glas. Dyna diri glas mae'n neud i'r di. Nice, neu ati ar da. Yes, come on. Go. Dan. Hwna mynd ffordd na. Tyna hwna fforcw. Da iawn Jack. Oce, ti'n mynd i ti neud Jack, sy'n menig da ti. Cael ei glas off hwnna. Ti'n Fanna. Go. Da ni'n agosach o gwbl yn iawn, na? Ie, ni'n dechrau mynd yn agosach. Dwi'n gwybod yn mynd o dan? Mae'n i clymu fan hyn i gyd. Wow, Jack, wow, wyt ti'n neud? Ti'n efo. Go. Reit, agor. Come on, bron e. Iawn, hwna lawr. Lawr e. Oce, mewn. Dyn ni mewn. Ni mewn. Ie, ni'n ffynnu e. Siaragra anyway. Beth sy'n na? Brom. Lawn ffordd. Go! Llun. O gastell. Rhaid ni'n mynd, come on, off ni. Go, mae'n Jack yn dod! Ar ôl dianc o'r goedwig, rhaid rasio i gastell Ewloe. Castell Ewloe. Ti? Go, Jack, go! Jack, quick! Ffordd na, Jack! Canolfan am Welw ar y ffordd na. Gastell! Bryn. What, Jack? Y par cyntaf i gyrraedd top y castell fydd yn cipio'r pwyntiau llawn. Pwy sydd ar trad cyflymau? O falus nawr, Jack. Mae arna chdi, Jed. Fed y pwyni am Cadi neu dropio Cadi. O, Jack bron yn mynd ffordd arall. Ni'n dod yn ôl ti. Go, ti'n lawr y steps na. Go, Lloyd. Oh my God. Cymru'n Leah. Leah, cer. Go, Jack. Hala fi. Jack, off. Jack, off. Fel un o'n nhw'n neud i'n bryd yn ôl. Mas o ffordd. Hei, beth hwn, de? Dwi'n brif o troed, e. Dwi'n mwyn yn golygu. Mae'n rhaid i dwy'n rhywbeth, dillad lleidr hwnna. Dillad lleidr ni, mynd i'r carchar. Ei, mae yna un person yn gadael y gêm. Pwy sy'n mynd i'r carchar? Y person cyntaf nath gyrraedd. Ie! Lloyd sy'n gadael. Lloyd yn mynd i'r carchar. Agus, boi. Sdim syniad yn ni beth sy'n digwydd nesa, ond yn y gêm yna, Leah a Lloyd yn ennill 3 phwynt, 2 i Huw a Jed, a phwynt i Cadi a fi. Eto. Reit beth yw'r sgôrs terfynol? Wel, allai gyhoeddi ar frig y sgorfwr. Gyda 28 o bwyntiau. Gei glywedi. Mae'r tîm Oren! Yn ail gyda 25 o bwyntiau. Mae'r tîm gwyrdd! Da ni wastad! O, diolch am edrych ar fi yn dweud hwnna, o ran, fi yn neis. Sy'n golygu yn trydydd gyda 24 o bwyntiau, y tîm melyn. Iawn? Sdim eisiau newid y sgrin, fi a Cadi dal ar y blaen gweitha pawb a phopeth. Y tîm gwyrdd sy'n ail gyda 25 o bwyntiau. Ac yn y safle ola, mae'r mates melyn. Pwy sy'n cael symud mlaen i'r gêm olaf? Wel, tîm melyn, chi sy'n ar waelod y sgorfwrdd, ond dyw hwnna ddim yn golygu bod chi allan o'r gêm. Mae yna unigolyn o'r tîm gwyrdd lawr fan hyn gyda fi. Fi jocan, Lloyd. Ti allan! O, ni mas! Byddai
ni? Mae'r ddau o chi allan. Sori ti Melin. Hen tro. Nath ni drio'n gorau nes. Wel, Nath ni gael fewn trwy blewyn i dynnu hi nôl. Ie, a lwcus. Dim ots. Pob lwc i chi. Ice cream. O, ie. Ni'n mynd cael cynno. Mae'r daith ar ben i Huw a Jed. Hold on. O, na! Be di feibion? Mwy na un mab. Reit. Balloons. Ah! Hew! Fforong. Na, ffordd ma! Hyw, aros i fi! Ti eisiau gadael fi, boi! Hew! Watch out nawr! Un drwm. Dyn ni ddim yn ffordd gwahanol i pob arall. Dwi'n gwybod pam. Ni off, boi! A mae'n dywell yn licio fe! Dwi'n meddwl bod rhywun yn stitio ni fyny. Tîm oren yn erbyn tîm gwyrdd! Gawn ni weld pwy sy'n ennill y ras, te. Con i. Pwy mo lan? Ei, na pan i ennill yma. Y Cadi. Y Cadi yma. Cadi! Mae'r ras yn parhau. Y tro nesaf.